Oh yeah. Sorry, ca ŋä dee yɔt telephone. Ci ram yɔt ŋä kamɛ lim ni mä dhuŋä yɔt kɛn wala malɛ, malɛ, malɛ. Thilɛ dinɛ bala. Tɛ tuar tuar ni bä kɛn ni. Malɛ mä gɛlä. Kueth diɛw malɛ. Malɛ, Kueth diɛw dɛɛŋ. Malɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Tɛ tuar mi tuar mi kɛt ɛ kɛ dee ciɛ mar ni bul. Ala luɔm gɔaa ŋä ti kɔn cä nɛn guam. Dhɔl liɛŋ ɛnɛ. Ɛ tuar mi tuar mi bä kɛt thilɛ din bä lɛ la kä live. So tɛ ti tɔt in nöŋä raar ci ɛ ner kɛ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ in ɛ ti na dhiɛl guiyɛnä. Cieŋ gua̱ri duŋ mac kä kɔn pursa gua̱a̱ mi ciɛ kam kiɛrɛ lɔw. Gat ciöl gɛɛ duŋ mac kä kɔn pursa gua̱a̱ mi ciɛ kam kiɛrɛ lɔw. Ti giɛni da̱ŋ ŋuan kärɔɔ dee lɔcdun thuɔ̱kɛ cia dhiecdiɛn dee lat. Cia dhiecdiɛn dee mat derɛ ma ley lar. La dep bul na kä ca ko̱r luäŋ. La dep yɛn na kä cia ko̱r luäŋ. Ci yɛn a dhɔl cia nɛn ci yɛn a man kuɛ nɛn ɛ yɛn Bul Ciöl Gɛɛ bia riaw baŋ. Bul Ciöl Gɛɛ. Wec gua̱n nyandɔ malɛ. Dhɔl. Cä video dun na nya jɛ. Ŋän te ma kɛlɛ ci lɔcdä ku jiɛth ɛlɔ̱ŋ wä ci dhɔl Bul ca go̱r nyiet ku pay päl kɛn. Ala nyiet nuɔ̱ɔ̱ri ca go̱r yɛn ku pay päl kɛn. Ci ku jiɛɛn ala wä a nyiet nuɔ̱ɔ̱ri ku päl kɛn. Ci kuɔn kä gɔakni. Ci kuɔn kä gɔakni. Kɛn a dhɔl ni nyandɔ. Ci kuɔn kä gɔakni. La wä kɛn man kɛn tɔ̱ kɛ rɛy ruɔp. Canɛ ku tɛɛr yɛ ba kɔn nɔŋ juey gɔakni, ŋa̱t kä man mi gal lɔŋ gat buɔl mal diɛt ba dhal. Malɛ. Ba kɔn Nuer community kɛ liw ba kɔn nɔŋ juey gɔakni dhɔl Buli. Ci Gat Ciöl Gɛɛ ku pa jiɛn. Ŋän dee yɛn a ku ruacni dee ku ruac dee kä ciaŋ a käp. Yɛn cia Division 20 käp. Dhɔl. Ɛ yɛn cia Division 20 käp. Division 20 dee yɛn a ku pat Division 20 yɛn a kui̱c a kua pat ruacni dee ku ruac dee kä yɛn ciaŋ käp. Nan ma yɛn dhɔl tɔ. Ɔ yɛn nyuɔth rɔɔdun. Video dun ama ca nhɔk duɔr lɔŋ cɛ liw tɔ. Ɛ? Cɛ liw tɔ kɛ jɛ. Ɛ liw tɔ jɛ ko tɛ kɛ rɛw ti gɔw ti yɛ nyuɔth. Cɛ nyuɔth yɛ ɣöö Bul ma gul kɛ tey ɔ kɛn. Ma gul kɛ tey ca ŋa̱c ɛn da̱r yɛn ɣöö jiäkɛ. Ca ŋa̱c kɛn ɣöö kɛn tekɛ buar. Ko ti la lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti lat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ŋɔ̱ŋ a ji̱thiɛn kä ca mi̱th päl. Ɛ? Cɛ nyuɔth yɛ. Ɛ kɛl mi ci gɔaa lɔŋ video nan ca nhɔk lɔŋ dhɔl. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ video nan. Nhɔk yɛ nhök mi di̱i̱t. Nyuɔth rɔɔdun cuarɛ dual. Ciɛ jɛn. A jɛ ruac yɛ lar yɛ cäŋ ɛ dan nɔmɔ ɣöö yɛn. Mi cia wee lät yɛn kuëth mi la kuëth politic. Bia ran kuëth la puɔ̱nydɛ cuarɛ la räth kä diöth kɔn. Ɛ yɛn dhɔl kɔn cia kuëth pɛlä. Ciɛ jɛn cia pek puɔ̱nydä. Cia ŋɔ jakä gɔɔk. Cia ŋɔ wee cɔl i̱ ciekdun. Te nɛmɛ ni nɛn ti diaal kɔn cia la puɔ̱nydɛ gɔw kɛ ŋä. Ciɛ jɛn. Män rat diɛn bä mi dɔ̱ŋ mi la kueth bä kä social media. Mi wee wa kueth kɛ kueth mi ciek ɛn kueth nan. Jɛn kueth thuɔ̱n la naŋ wee yɛn ɛmɔ kä jɛn kueth ca kɔn dee mi kueth jɛn ɛ ɔkiɛn. So bä jiö yɛn dhɔɔd wee yɛn. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wee yɛn. Cia rum kɛ gɔɔk mi jiɛ Division 20 bɛ yɛ teach kɛ lesson mi cia bä par wee for the rest of their life, your life. Division 20 bɛ yɛ teach kɛ lesson. Mi cia bi nyɔk. A lar yɛn ni gɔaa. A lar yɛn ni kuäärä. So yɛn ni diaal kɔn gak kɛ video diɛn nan yɔr gak kɛ dhɔl kɛ nyɛn kiɛn kɔn kɛ lar kɛ kɛn gɔw kɛ sometime. Gɔw kɛ kɛ cie ŋän mi nan ca mi nan nɛn video diɛn ci kɔn lun ŋän tɔk jɛ ŋä kɛn la wä. Pa yɛ kɛn nin. So dee dan walɛ ca start gɔaa ciɛ jɛn. Ca start gɔaa kɛ kɛn tɛɛkɛ ma kan liŋ ni. Ama kan liŋ ama ŋuan bikɛ ben piny run tomorrow ba ŋa̱c ɛ kɛn kuëë mi gɔaa mi nan ciɛ mi jiɛ. Ɛn bä ben kä tin kɔn kɔaŋ ɛn nɔŋ live ɛ kɛn ci bɛ rɔ bä ben kä yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. A tɛt tɔt bä lat. Ruac nɛn bä kuɛn bä wäkä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kenya, ji̱ Kenya tɛkɛ mɛ jɛ rɔɔdɛ nɔ. Ruac mɛ ca lat cäŋ ɛ dan kä jɛn bä ca nyɔn kɛ nɔn nhial ɛlɔŋ ala wee jɛn kuɛ get worse ɛlɔŋ ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Ji̱ Kenya tiɛɛt ɛ gaat ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ala wä ruac nɛn lat kɛ ɛ Kenya ni tin kɔn nööŋ kɛ thuk kɛn jɔc jɛ wä puɔ̱ny ni rɛy wec kä Kenya. Kɛn nɛy ti kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn cärɛ mi jɛy kɛ puɔ̱ny kua̱r. Mi kua lo̱k kua̱r i̱ jɛn ala wä jɛn kɛ ca̱a̱p ti lo̱k kɛn kuäär rɛy wec. Cuanɛ jɛ pär wec wä bath naath ɛ riaw kɛ jor kɛ. Yɛn ji̱ Kenya tiɛɛt ɛ gaat, tiɛɛt ɛ gaat, tiɛɛt ɛ gaat kä gaat tin del diaal tin kɔn tin wee. Tin bath. Tin wee gua̱thni ti la wäkɛ jal tin, especially gal la wä duel gua̱a̱ri, kɛ gua̱th diaal kɔn la wäkɛ ŋa̱r tin. Tiɛɛdɛ kɛ jiɔ kɛ ɣöö a kua̱rkiɛn kɛ guic, kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th nan ciek a gua̱a̱ ŋa̱r adun nan la wä gaat wä ŋa̱r tin every weekend. Ciɛ every Saturday. So dee yɛn kua̱r la gaat Lɔɔkä tin del del, gaat Nuääri ti del del ti kɔn ti la wä gaat ŋa̱r kɛ tëëdiɛn. Dee yɛn kɛ jiök wee jɛn dee gaat dee ka tiɛt kɛ. Ben diɛn raar kɛnɛ wä diɛn rɛy. Ben diɛn raar kɛnɛ wä diɛn rɛy. Mi luɔ̱n wä thilɛ ni dee cuɔ̱ŋ raar. Jiön käli dee kɛ la ti ni rɛy kal yɛn an mani ci ɣɔw cɛ ba mi la lät yɛn ɛ la ɣɔw ba ba mani ba ɣɔw thil ram dee kac raar kɛn ɣɔw ba. So namɔ tiɛɛdɛ jɛ gɔ̱a̱n te mɛ la ɣöö jɛn cɛ get worse ɛlɔ̱ŋ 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 kä Kenyin. Tɛ nyaa Kenya mi te nɛy kɛɛl ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So jɛn ruac nan latdɛ jɛ la ɣöö jɛn ɛmɛ bɛy bɛy nɛ kiɛn gaat kiɛn but kɛ bath ni cia. Yɛn families kɔn diaal kɔn te kä Kenya tiɛɛdɛ gaat, tiɛɛdɛ gaat. Mi dɔ̱ŋ diɛn ba te mɛ wa cikɛ wä kɛ strike ni pan. Kɛ duŋ kä ɣöö jɛn i̱ ci ja̱th cɛ wä nhial. Go̱r kɛn a bä ɣöö namɔ ba do̱o̱p kä nyin kiɛn kɔn ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö. Tëëkɛ nyin kiɛn la̱t kɛ kɛn kɛ nyin ti ca la nyuɔ̱th kɛ naath ɛ kɛn Kenya ca politic ca liŋ ɛ kɛn. So ruac mi ciek kɛ ɣöö na la̱rä jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö yɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö tiɛtdɛ rɔɔdun. Kɛ jal nan ɛ jäl kɛ yɛ kä ji̱ wec bä kɛn pua̱nykiɛn mi cikɛ wee nyieeny. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci jäny kä Kenya mi ci ko̱r cɛ wee rɔmɔ kä Kenyin. Kenya bumɛ ti dee wee bi kɛn foreigners bi kɛn kɛ involve kä case nikiɛn la bumɛ. La bumɛ tet rɛy tɛkädiɛn ɛ ɣöö bi Kenyan bi kɛn foreigners ti te rɛy wecdiɛn bi kɛn kɛ involve kä politic diɛn ciɛ kä ko̱riɛn. Ni ɛn ko̱r ɛ dan ɛ tɛr kɛ kɛ 207 mɛ te kɔn kä Kenya nɛy tëë diaal ɛ kɔn ko̱r ɛmɔ jɛn ko̱r ɛmɛ bɛc jɛn ci bɛc kɛ bɛc mi di̱i̱t. Kä ri̱w nɛɛni diaal ti ŋuan ni kɛn tëë kɔn ɛ i̱ li̱w kɛ Kenyin. Ram mi la wa ban nyaŋ kɛ la kan ni di kɔn jɛl kɛl kɛ Kenya ni tin la mɔc kɛ rɔ kɛ kui̱ gaat kɔn kɛ kɛ la mak kɛ ko̱r kɛn mi tɛk ran dan mi la li̱w la wee li̱w waŋ ko̱r gua̱th nan a bo̱o̱k kɛ kum thi̱n. Mi dɔ̱ma yɛ wä jɛ ca luɔt kɛ ni wä nakä jɛ dɔ̱ŋ ran South Sudan la nakä jɛ kɛ wä jɛn Kenya mi bo̱o̱k kum. So nɔmɔ lar jɛ yɛn diaal wä jɛn tiɛɛt rɔɔdun yɛn ni ti kɔn la dholi nyiet kɛn a dholi dhɔli aman gaat in tiɛɛt ni kɔn tɔ wee duel gɔ̱a̱ri. Mi la rɔɔdɛ rɛy Kenya jɛn tuk dee nɔmɔ tuɔɔk kɛ ni jɛ nɔ. Ruacdä mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ wä kä ta̱a̱ nɛn a tekɛ gaat Lɔɔkä, gaat Lɔɔk Nuɛɛr kä dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ. Lɔɔk Nuɛɛr community tɛkɛ mi tɔnɔ ba la̱r yɛ. Lɔɔk Nuɛɛr community tɛkɛ mi tɔnɔ ba la̱r yɛ. Bä yɛ jiö yɛn gaat Lɔɔkä diaal kɔn in cɔal kɛ gaat tin lät kä business ni kɛnɛ gaat tin diaal kɔn in lät kä organization ni ciek kɛ gaat man tin lät kä manazamani tiɛɛdɛ rɔɔdun. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn jiɛc. Ti te kɛɛl kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Gai. Ti ca rɔ jiɛc ti gɔny kɛ gaat kä kɛn, but ŋot ɛn ɛmɛ känɛ ni a clear a gɔaa. Lakin lɛ bɔlɛ cɛ cop thi̱n ɛ täämɛ cɛ cop kɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ dho̱r ti go̱r kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn la wa ji̱kiɛn tut thi̱n. I̱ ci ji̱kiɛn i̱ ci kɛ ka̱c raar ji̱n ɛ bä thokdan ɛ dhɔran. Ɛ ciɛndan mi lät kɔn diaal thi̱n ciɛ mi ten dhɔr i̱ cɔal kɛ Jubɛ ciɛ city ja̱a̱n kärɔ̱. Mi luni ɣöö jɛn mi ci naath cikɛ gaak, ci naath ɛ gak, ala ɣöö jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö ba kɛ pɛy ɛmɛni dho̱r ciɛ gua̱th tin kɔn ɛ cɔal kɛ gua̱th tin cieŋ naath thi̱n. Ɛ kumɛ mi thil mi cɛ liŋ kɛ, ɛ kumɛ mi kui̱ mi lätdɛ. Ciek mi la̱t kɛ kumɛ Salva kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɛn ɣöö la kɛn a lar ɣöö ram ɛmɛ cɛ kac raar, dee dhɔrɛ dee may. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni mëë ci ko̱r ci nyieny kɛ 2013 tɛɛkɛ dho̱r ti ŋuan ni ca naŋ a jur. Ɛn tämɛ jaa tuɔɔk ni rɛy dhɔaaran, especially Lɔw Nueer. Jaa tuɔɔk ni tämɛ ɣöö guany kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat Lɔɔkä ti lät kä manazamat. La ka wa cɔl kɛ dëëcni. Ɛn nɔmɔ duɔ̱ɔ̱p go̱o̱rä lieth mi ba näk ni yɛ. Ɛ ji̱ tɛ̈run diaal kɔn ɛ nyɛr kɛ yɛ kɛn yɛ Lɔw. Ɛ duɔ̱ɔ̱p lieth mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö ba gaat Lɔɔkä ba kɛ näk kɛ jɛ kä Jubɛ. Yɛn gaat diaal kɔn lät kä manazamat. Mɔc run kɛ security mi bumbum kamädun kɛ UN ciɛ kɛ ni kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam ɣɔaa. Mɔc rɔ̱dun kɛ security mi gɔaa kɛ jɛn bia rɔ, bia report. Bia la̱r kɛ gɔaa ɣöö kɛ yɛn, kɛ yɛn ni ti lät kɛɛl kɛ humanitarian. Cikɛ yɛn ji̱ kumɛ. Kä cikɛ yɛn dëëcni. Lakin cön mi cɔal kɛ Lɔw, ca bi cu lar ɣöö kɛ Lɔw diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, ɛn ram mi cɔal kɛ Lɔa. Ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn cɛ lɔcdiɛn cuɔ̱th ti thil lät. Kɛ ɣöö tɛkɛ team ni mɛ cɛ lɔcdɛ cuɔ̱th ni mi thil mi lätdɛ. Gaat diaal kɔn bi raan kɛ biɛtdɛ guany kɛ kɛ kä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba kɛ wec lätnikiɛn ɛn nɔmɔ ɛ nyäk bä kɛ ɣöö jɛn gaat ɛ tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ lät tɛmɛ lät kɛ kɛn. Ŋän bä yɛ la lär ɛmɛ ɣöö nɔmɔ cɛ tuɔɔn tämɛ rɛy dhɔaaran kä Jubɛ. Ɣöö tɛkɛ team mi a piny mi la wä piny kä kumɛ ja̱a̱ni. Bɛ na wä gɔny ɣöö ram ɛmɛ cäŋ lätdɛ kä humanitarian ɛ dee. A kɛ kä nɛy tin kɔn kua nɛy tin kɔn te kä raar kua kä support ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ tämɛ yuɔ̱th kä jɛ ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nyiri. Tin cɛ lɔcdiɛn cɛ nhian mi̱th kɛ ɣöö ɛn tämɛ lia̱a̱ Jinub Sudan mi lo̱k kɛn jɛ bi ɣɔw tekɛ mal ɣöö tɛɛkɛ nɛy ti cɛ riäŋ. Jekɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn ta̱a̱ mɛ tekɛ na rɛy köörä riäŋ ram mi cam jɛy. Cuarɛ bi ŋa̱cni di̱t tin kɔn ci wi̱c jiɛn lo̱o̱dɛ ci ti tekɛ position ni kä kumɛ Salva. Cia ku pay te na piny. Advice den ɛmɛ ba wä kä Lou Nuer community ɣöö tiɛɛdɛ rɔɔdun yɛn gaat diaal kɔn tekɛ Jubɛ. Tiɛɛdɛ rɔɔdun kɛ jäl in jäl kɛ yɛ kä tiɛɛdɛ rɔɔdun gɔ̱ny diaal kɔn lät yɛn thi̱n kä jakä security ni kä ba buɔ̱m. Mi tëëkɛ ram mi tëëkɛ organization mi la duundɛ mi cɛ register kä South Sudan kä kua jɛ fund ji̱ kuec cam ɣɔaa go̱rɛ ɣöö ji̱n bi security bɛ jakä tight. Kɛ ɣöö ji̱n wanɛ mɔ ci la raan ni kä ci la raan humanitarian. Bi security bɛ jakä tight kɛ ɣöö bi la̱a̱t ku bi kä gaŋ. Kɛ mi wä tekɛ case mi wa yɛ wä accuse kɛ jɛ run ɛn accusation mi wä ben mi wä luɔn ni organization du ciɛ ma na dhämɛ du bi rɔ di luäŋ kɛ mi bi rɔ depend. So lärä mɛ lärä ji̱ yɛn diaal ɣöö tämɛ jɛn cäpä nan lat kɛ kɛn kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaatkun tin thil lät. Tɛkɛ cam jiɛc te bä ciötkiɛn bä kɛ lat. Tɛkɛ ti bä ciötkiɛn bä kɛ lat kɛ gua̱a̱m mi tɔt mi a benä. Lakin liɛɛbä ni kɛ. Kɛ gaat ɛ to̱kɛ kɛ nɛy ti kɔn kulɛ jal kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn tin te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. La wa na gɔny kä kɛn ba ciötkiɛn wä kam jiäämni. Mäni bia liŋ ni ɣöö ci raan cɛ ba ciɛ ca naŋ kä thi̱ji̱n. Jɔwä mɔ go̱rɛ jɛ gɔaa wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn i̱ diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ kä Jubɛ ɣöö tiɛtdɛ rɔɔdun. Tiɛtdɛ rɔɔdun. Canɛ la ji̱ tɛɛr kɛ Riɛk Ga̱a̱c. Min ba lar yɛ gɔaa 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 cuarɛ jɛ guic a cäŋ a ji̱ raan puɔ̱nydɛ mi gaak jɛ ji̱ wi̱c jɛ min lɛ dee i̱ mi jiääk cɛ lo̱. Ala ram mi nan thilɛ lɔcdɛ maar kɛ kɔn. Min ba lar yɛ gɔaa mi la ran a di wä dɔ̱ŋ bɛ yɛ wä päl kɛ riɛm ci riɛm ca bäl Riɛk. Riɛk Ga̱a̱c cɛ riɛm cɛ bäl thil la riɛm mi ŋuɔ̱t kä Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c cɛ rɔ rial kä kɛ thuɔ̱kdun yɛn gaat lɔkä. Ɛn ni luaak mi lar jɛ min ci lat gat Ga̱a̱c cɛ gɔaa. Gakɛ kɛ jɛ. Gakɛ kɛ jɛ. Bia cu ŋa̱cni mëë ti na kä Köpɛ tɛkɛ gat kɛl mi cɛ denä do̱l mi cɔal kɛ Gatwec Nyando̱l pa jɔk kän a gat nyiman. Cuɛ wä gɔny kä kumɛdiɛn cua wä yiɛn Gatwec kän a Kuoth. Gatwec Nyando̱l wä töl thi̱ji̱n cäŋ ɛ danɛ ci ko̱r kulɛ nyieny kä Köpɛ cuɛ thi̱ji̱n kulɛ töl cuɛ rɔ kulɛ yuɔr yiër kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë la ji̱ cuŋ tëë ya yiɛn baŋ. An tämɛ Gatwec jaa piny jaa tɔ̱ɔ̱c piny kɛ buɔ̱n mi duŋ di̱i̱t te ciökdɛ kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ci Gatwec cɛ buɔ̱t cɛ jiɛ kä yiɛn ɛ jɛ kɛ kac kɛ ɣöö jɛn cɛ kac kac Gatwec te thurɛyɛ rɛy wec kä Köpɛ. Cuɛ wä gɔany kä kumɛ jäŋä ɛ gat nyiman. Ram mi muɔ̱ɔ̱cin mi nyuuri jɛn mi thil position, thil position kä SPLA Kitgwang. IO Kitgwang kä thil position kä SPLA Riek Machar. Cuarɛ gem ɛn an a lat kɛ riɛm ɛ Riek Ga̱a̱c cuarɛ jɛ guic ciɛ gem ɛ duŋ tiɛt ɛ la Riek Ga̱a̱c cɛ kɔn kɔa kä jɛn cɛ ŋa̱c ɣöö thil gua̱a̱m bɛ loc thi̱n kɛ ɣöö jɛn ci ni̱n dɔŋ ɛ dɛ cikɛ cop. Cɛ rɔ lät kä yio̱w mɛ nɛn yɛn ɛ kɛ ɣöö yio̱w dɛ dol lät ni niɛn kä jɛ lap ka thi̱n mi wee wä tuɔɔk ɣöö jɛn bɛ retire kä kumɛ Salva bɛ wä ro̱o̱l bɛ wä li̱w ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Cɛ riɛk thil mi riɛk kɛ jɛ. Mi tëëkɛ gat mi jɛn i̱ ŋän Nuääri ciɛ ŋän Jinubi bɛ kulɔ lat kɛ latdɛ. Thilɛ kɛ mi gɔaa mi go̱o̱rɛ lätnidɛ. A cuarɛ jɛ guic jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ruac lat kɛ mɔn nɛy tin diaal kɔn i̱ dee raan ɛ guic i̱ bɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ mi bɛ rɔ gaŋ i̱di. Nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit la ci rɛ mi cikɛ kɔk ci rɛ mi ca kuoth thädä kä kɛn. La raan rɔɔdɛ la thuk keerä kɛ gaat Nuääri kɛ ɣöö jɛn i̱ tɛɛkɛ buɔ̱m kɛ bɛ Nuäär wä gɔany kä Salva. Kä nɛy ti ca la̱t ni kuɔn nhiam ɛ kɛn mi luɔ̱n ɣöö thilɛ kɛ ciöt mi cɔal kɛ Nuäär tɔ puɔ̱ny ran. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r la ri̱i̱t ɛ rɔɔdɛ. So mi tëëkɛ mi tɔt mi ci la bäk mi jɔc kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ lätdɛ rɔɔdɛ. La go̱rɛ jɛ bia careful kɔn nɛy diaal kɔn nyuur rɛy wec kä Jubɛ kɛ cap. Kɛ cap Jinub Sudan. An gɔaa ɣä puc ɛ ɣöö dee kɛ nyuur kɔ Jinub ciɛ dhɔran, ciɛ dhɔran kɔn diaal. Gɔaa ɣöö dee kɛ nyuur thi̱n. Dee raan nyuur ciɛ nɛm ciɛ mɛ te nɛy ti diaal kɔn nyuur ram ɛ dhɔrɛ ci raan dhɔrɛ cɛ rɔ lät kä bilädɛ nyuurɛ kɛ nyuurɛ mi tëëkɛ business dɛ mi lätdɛ wɛɛ kä business dɛ bɛ luny ciëndɛ thilɛ lak lak kɛ kumɛ ni da̱r rɔɔdɛ kɔn ɛ te ko̱o̱r. Thilɛ a lak kɛ kɛ wä bɛ tekɛ bi tëë kui̱ kumɛ kɛ ŋa̱dɛ kɛ ŋa̱diɛ thilɛ jɛ. Lätdɛ nyin kɛ la cap Jinub Sudan. Lakin tuɔm kɛ ruɔn nath ɛ nɛy ti kɔn kulɛ te kui̱ Salva kɛ ɣöö ɛn tämɛ mi ci raan tekɛ nɛy ti ŋuan dee wɛ gɔnyɛ kɛ la kua jɛ pɛy. Tɛ yio̱w ti la wa ka̱m raar kä wur jäŋä bɛ kpa jiö tɛkɛ mi go̱r nɛy bi nɛy wä la̱t tɛkɛ ram mi te gua̱a̱mɛn ɛ ka̱a̱cni ti cam kɛ Nuääri. Ti te kui̱ Salva. La raan puɔr jɛ kɛ lät bɛ rɔɔdɛ gɔ̱a̱r puɔr jɛ mi bɛ gɔ̱a̱r bɛ lar ɣöö tɛkɛ mi lät rɔɔdɛ nɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ ba wä lät kä ji̱ ba yio̱w ka̱m raar. Ɛ jɛ reason ni thuk kɔn ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö Salva cɛ yio̱w cɛ kɛ yiɛn nɛnɛ kɛ kɔn te kɛɛl cɛ kɛ pɛy. But ci kɛn cath ji̱ kɛ ɣöö kɛn ba yio̱w ka̱m raar kɛ puɔr jɛ ni ti ba na näk kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö di̱t lia̱a̱ kä di̱t bath naan ciaŋ rɛy wei. Nɛy ti kɔn thɔ̱k kɛ na kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri. Kuan a la wa na kɛn kɛ gaat ja̱a̱ni ti kɔn lat kɛ interest ja̱a̱ni kɛn. Ba nɛy ti kɔn la wa na go̱rɛ kɛn ciɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri. Nɛy ti ŋuany kɛ na kä kä mac kɛ ciɛŋ na cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri. Kua interest jäŋ la wä lat ɛ kɛn ku kɛn ciöt kɛl a jakä tekɛ nhiam kui̱c kɛn ɛ bɛ thar yɛn thiäŋ ni walɛ. So ruac mɛ lar jɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn amäni ni yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ba tin nyuur ram kɛ nyuurɛ. Ala ca miɛ ben nään tämɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Gɔny naath rɔ̱diɛn ɛ kä. Gɔny naath rɔ̱diɛn ɛ kä. Mi ti kɛ cieŋ mi gɔaa mi ca nɛn ci täth ɛ gɔaa ba go̱r nɛy ti ba wä mac ɛ kɛn. Mi ti kɛ duundɛ mi gɔaa mi guɛc kɛ dee naŋ ɛ kɛn ɛ dee yio̱w ɛ nööŋ ba go̱r nɛy ti ba wä mac ɛ kɛn. Mi ci tharɛ wee wi̱c ɛ go̱r kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Mi ci tharɛ wee wi̱c ɛ go̱r ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. La wi̱i̱ ji̱ kɛ ni niɛŋ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Tɔ ca wä kuäär na rɔ̱diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. La wi̱i̱ ji̱ kɛ niɛŋ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ca rɔ kuäär nɛɛk ni kɛn kɛ ca kɛn rɔ̱diɛn kuäär nɛɛk kɛ ja̱a̱ŋ. Ba ja̱a̱ŋ kulɛ wä nööŋ kä thurɛ kɛ jiɛn mi na kulɛ ba dual ba wä kɛ ja̱a̱ŋ ti kap kɛ na ka piny. Nɔmɔ dee raa tëk. Nɔmɔ cɛ dee la tëk. So jiɔni yɛ wee yɛn ɛ kɔn tekä ji̱ bɛ tiɛɛdɛ rɔɔdun kɛ laat tin kɔn tiɛ kɔn lat kɛ ɛnɛ kɔn. A mi dɔŋdiɛn bɛ tɛ lɔcdɛ bɛ wäkä dämaar di dhol mi cɔl kɛ Car Kuɔl Mayak. So gatmaar Car Kuɔl Mayak ci lɔcdɛ tɛth kɛ message ci kam ciɛ man kɔn i̱ buli. Message dan min ca ji̱ ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn kän lɔcdan ɛ bath banɛ bɛ raar kä banɛ ruac. Banɛ ruac kɛ do̱ran kɛ kui̱ kuɛ̈ni. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ ca kɔn thany li̱th ɛ kɛn kä ram mi cɔɔr bɛ li̱w. Lɛm nɛ waŋ nɛy ni diaal ti kɔn cɔal kɛ caap kɔn kɛ ɣöö nɛy ti kɔn thuɔ̱k kɛ ɛ do̱ran. Mɛ la te kɔn ŋa̱ŋa̱k ɛ thilɛ mi go̱o̱r kɔn thilɛ mi tëër kɛ ko̱r. Ruac nɛn ci lar gaat dhuaarun ni gaat buli. Ruac mi gɔaa. Kɛ mi tɛr kɛ kɛ bul nɛy diaal jiök kɛ ni kɛ yɛn ɔ guɛy ni mi te waandun. A yɛ ca thuk kɛ interest jäŋä. A gaatkun tin kɔn ca yɛ thany li̱th ɛ kɛn. Ti cäŋ ci riɛk Mayɔm cɛ wee bɛɛkɛ thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ mɛ jiɛc ɛ bɛ lar ɛ ɣöö mi lat kɛ kä Mayɔm mi duer. Jɛ ruac ɛn lat kɛn ɛmɔ mi kuec kɛ li̱eŋ ɛ ciɛ man kɔn. A jɛ ruac ɛn lat kɔn ɛn ɛmɔ kɔn i̱ di diaal kɔn ti lɔcdan kɛ nuäär kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö cieŋ thuɔ̱k kɛn jɛ wur jäŋä. Mëëdan ɛ ca kä naŋ kä gaat tëë kɔn tëë wanä ɛ kuäär a bi̱em nɔ. Ram mëëdan ɛ tëë kuäär ɛn ɛ Riɛk Bi̱em Tɔt. Ɛ dho̱l buli. Cu commissioner dhɔaar mi cɔal kä Abiemnom cuɛ gaat buli wä cuŋ ni pa̱a̱r riɛt cua kä wä nä. Kɛ nä mi jiääk. An thilɛ ram mi ci bä raar thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r. Ɛ kumɛ mɛ kulɛ tekä Unity State ɛ käm naath kɛ kui̱ kä wä ca naath nä. Cuɛ ciɛ nakä ni jiääk. Mëë ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat buli mëë cikɛ jiɛɛn wanɛ kɛn wakä col kɛn kɛ kɛn kɛ wuni. Mëë cikɛ jiɛɛn wanɛ kɛn wakä col kɛn. A jɛn tɛ plan ɛmɛ täämɛ. Mi ca nyɔk käm ca ŋa̱a̱ŋ kɔn. A jɛn tɛ plan ɛmɛ jɛn kun ala ruac thi̱n kɛ jɛ. A jɛn tɛ kɛ plan ɛmɛ riet ɛnɛn ala dee jɛn a jɛn plan kɛɛliw. Mi liŋ jɛ wa min cɔal kɛ tɛth cuɔ̱ŋ wa go̱rɛ ruɔp gua̱n an tɛth thi̱n wa jɛ moc kɛ mäc. Kä jiök jɛ ji̱n ba jɛ cu deploy wanɛ kɔn thilɛ kɔn border mi gaŋ kɛ gua̱n an. Tɛth cuɔ̱ŋ go̱r kɛn wä ba marɛ ciek kɛ ta̱a̱ ca lel a gɔlɛk. Mi kua ci wä marɛ bɛ cuɔ̱ŋ la dee SSPDF. Bi ca bulletin kɔn la di̱t mään kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat bikɛ yo̱o̱ thiɛ ga̱a̱ŋ. A wanɛ bi ji̱ Abiemnom bikɛ cu ben ba mi di̱i̱t bä latdä kɛn mi bi lɔ ja̱a̱n tɛth duŋ Abiemnom ka̱n tɔ̱ ka̱n yiëë wä jäŋä. But ca waŋ gan kɔn ti mi̱eeth tin kɔn ca dap dhɔr buli ca kä rɔɔth kɛ kac. Ca kä rɔɔth kɛ kac, ca waŋdiɛn rɔɔth kɛ kac. Ŋääth kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ci nyieny kɛ ca bɛ thilɛ kumɛ mi bɛ thilɛ mi bɛ luɔc thi̱n. Ji̱ ti dhɔn ɛ ca bok ni bul. But plan ɛ jaa piny ɛ jɛn kualɛ go̱rɛ ɣöö ba gaat ti kɔn kua di̱t lɛ gaŋ ɛ kɛn kɛnɛ gaatkiɛn ala ca. Ba kä nööŋ rɛy kä ba kä pëël. Mi wa kä wä pëël. Bikɛ la dee ni ba kä moc kɛ dee ba kä moc kɛ ka̱ki̱ni. Ba kä cɔl i̱ SSPDF ca kä bi nyɔk ciöt i̱ tɛɛr cuɔ̱ŋ mi la White Army. Ala duŋ buli. A wanɛ mi kua ci wä jiɛ ba kä däk kä piny. Cikɛ bi lɛ bee dhɔr buli kärɔɔdiɛn. Ba kä ci wä go̱r ɣä ba kä däk kä piny ba kä ci wä naŋ ba kä naŋ gua̱n ti göör mi wa kä naŋ gua̱n ti göör. Ba ca ba bim nɔm ci wä moc kɛ mäc. Dhɔr anan cɔal kɛ Mayɔm ba gurɛ bɛ thiɛl a kɛɛl kɛ du Mayɔm. Riɛrɛ ji̱thiɛn kä lo̱k kɛ jɛ kɛ lo̱k mi jiɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Warap kɛnɛ Bahr el Ghazal mi wee wä waŋ ba waŋ kɛ Mayɔm. Nɔmɔ plan mi ca la̱th piny lakin kɛ ɣöö tekɛ kɛ gaat ti pel kɛ naath naath ɛ kɛn. Ti tekɛ jɔw kɛ ɣöö kɛn iri kɔn ɛ kɛn iri na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Ala lia̱a̱dan kɔn nuääri tekɛ kɛ gaat buli. Kɔ kɛn ji̱ puɔ̱ny thil pa̱t yɛ la puɔ̱ny ti ŋääthɛ. Kä kɛn tekɛ nambär mi di̱i̱t kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ŋäc thil pɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thuɔ̱k kä nuääri kɛn i̱ ti tekɛ lɛ cɛ i̱ go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th kä direct. Ɛ pɛl jäŋä mi naan kɛɛliw. Mi ɣöö jɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi gɔaa puc ɣöö kɔn banɛ yi̱ŋ bɛ raar kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛn i̱ ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn kɛ kui̱ döör. Jɛn lar ji̱ tɛth lɔaac kɛ jɛ ɣöö ji̱n ruac nan ci lar nɛy ti̱ti̱ cäŋ cikɛ bi liɛŋ bɛ tɛk kuɛ kɛl bi mi̱er. Bɛ tɛk kuɛ kɛl bi mi̱er bi lar ɣɔk kɛ ruac lat kɛ mɛ na ɣɔth leŋ wä mɛ lat kɛ mɛ. Ɛn ciɛŋ dan mëë cɛ wä ŋuɛn puɔ̱nydɛ. Ca wä tuɔ̱c yio̱w. Kä yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ lar bɛ kɛ nööŋ. Ɛn ɣöö bɛ kɛ ka̱m kɛ kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ ba ram ɔ moc kɛ yio̱w ti kuɔr. $100 mɔ a ka̱m raan thar jiɛn mi te thi̱n. Bɛ gui̱n ɔ cɛ wec kɛɛliw cɛ ji̱. Thil ram bɛ ruacdɛ liŋ. Kɛ ɣöö mëëdan puɔmɛ jɛn ɛ ŋuɛn ɛn ɣöö bi gaat tin kɔn ɛ cal kɛ gaat bul ba rɔ organize. Mi lätdɛ mëëdan kɛ bul cä yɛ lät kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ buɔ̱m kä kum. But kula plan. Duŋ a bi̱em nɔm jaa piny ala ŋual. Kamä nɛn kɔn in cal kɛ bul kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Duŋ a bi̱em nɔm jaa piny ala ŋual kä jɛn bendɛ nɛmɛ. A jɛn bendɛ nɛmɛ wa wä kään ci kɛn ŋäc a gɔaa gaat kɔn in cal kɛ ca bul. A ba kään ca yɛ liŋ a gɔaa kɛn. Bikɛ thiɛ gaat kä bikɛ thiɛ män. Kään nɔmɔ jɛ riet dee dan a kual a lar kä cieŋɛ dan a kual a wä kui̱ li̱eŋ a kɛn. Wee ji̱ raan mi go̱r kɛ jɛ ba ji̱ tim la kɔn ɛn gaatku kɛ wä gat ɛ jɛn future du. Murani wä kɛn gaat in tiɛn diaal kɔn in ti cɔal kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ wa moc kɛ mäc ɛ kɛn future buli kɛ ŋuɔ̱t kɛ te gaatkiɛn calikiɛn. Yeah. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ a plan kä kɛn i̱ ti diaal a ti̱i̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɛ kulɛ thuu. Mi wee kɛ wä thuu kɛn di̱t bulä ti kɔn cikɛ bɛ lɔ loc dapä kɛn a dɔɔŋ mään kɔn. Kɛ run ti a ben a banɛ thil gaat ti tiɛni. Ti ba cɔl i̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ro̱l buli. Ɛŋu länɛ ya kɔn cɛ ikɛn. Lakin mi ca wä lat kɛ jɛ yɔɔ ci ciɛ man kɔn ci kɛn a ŋäc. Ci kɛn a ŋäc ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ ɛ leŋu. So ŋän ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet ɛnan ɛ ci lar community. Kɔn ka̱n ɛ community. Ka̱n ɛ community la wä banɛ raar ala nɛy ti kän kɔn ɛ community ka̱n ɛ jɛ gaan ma. La̱r ni jɛ kɛ ɣöö ti kɔn te rɛy diaal kɔn ca kɔn kɔakɛ. Thilɛ cok duel kɛl mi thiec jiök. Te kɔn kɛ jiök buli. Te kɔn kɛ jiök kä Bentiu Unity State te jiökɛ ti nakä gaat Unity State kä bärɔw. Dhɔran bä rɛy lɔkä tekɛ jiökɛ jɛn ɛ pay yɛn ɛ nɛn kä riɛk ga̱a̱c wekɛ wakä töl wakä yut ɛ kɛn amäni tey. Wakä waŋ mäni duel wal. Wee dhɔr gua̱n wec gua̱n. Wee kä gurɛ mäni duel wal kɛ. Mun ni ɣöö jɛn ɛ tuɔɔn ɛmɔ jiök dak kä lɔw. Cɛ dhɔra cɛ bɛ dä. Mi cia bä pär wee. Cuɛ dhɔra cuɛ bɛ dä kɛ däk mi nyamä cɛ go̱rɛ pa̱ny naath. Wuɔyɛ ni buɔ̱m lɔkä. Jiök lɔkä nɔmɔ. December kä ji̱ käny. Jɛn nɛn yɛn kun puɔy la bɛ raar. La ruacɛ la wä jɔɔy ni lɛp tɔɔdɛ. Näk yɛ näk ji̱ käny. Mi luni wä thilɛ thuk duel kɛn ma ba lar i̱ thuk duel mi ci ben ni duundɛ. Lakin riɛk kɛ caap ti kɔn ci kulɛ liɛŋ. Kɔn caap ti kɔn kualɛ nä riɛk danɛ wä kɔn canɛ liɛŋ. Kɛ wä ram mi ciek kɛ ram ɔ mi cieŋ i̱ wä jɛn kɔwä ni riɛmdu mi bɛɛk kä ji̱. Ɛ bɛ ji̱ bɛ jiök ɣöö bɛ wanɛ ko̱o̱r. Thilɛ mi kämɛ ji̱ kä cɛ ji̱ nääk pan. Deri yɛ thiec kä kɔn ma can dee bä maar can bä ja̱l dup kɛl ɛ ji̱n ŋa. Ji̱n go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɛ go̱o̱r kɔn mi ci raan wä luny ɛ jɔw kä kɔn ɛ kɔn cɛ bee bɛ nä. Kɛ wä mi wä tem wä jɛ gäy wi̱n ɛ bɛ wä ta̱a̱ kɛ ciɛ maar bɛ kɔn kulɛ wä tim. Tim mi go̱o̱r ni ɣöö di go̱o̱r ni ɣöö bɛ min camɛ bɛ kulɛ wä jɛ. Jɛn lat kɛ wi̱i̱ danɔ nɔmɔ kä jiök kɛ kɔn ɣöö kɔn mi cikɛ kuan ɛ di wä rɛy kɛ ku wä lakin nyuɔrnɛ. Ala nɛy ti ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö tëkdan i̱ jaa wi̱ni. A tɛmɛ ci report ɛ bɛ nhial ɣöö naath ɛ ko̱r kamä a bi̱em nɔm kɛnɛ mi cal kɛ ŋa̱t kä. Ka ko̱r kamä a bi̱em nɔm. Kɛnɛ a biɛy ruacna. Kɛnɛ ti li̱w tɔ̱n tämɛ kɛ nuääri. Ɛn tämɛ ruac thokdan ɛ tämɛ ka ko̱r thi̱n. Nɛy ti li̱w tɔ̱n tämɛ kɛ nuääri. Nɛy ti li̱w tɔ̱n tämɛ te bi te ko̱r ɛmɔ tämɛ ko̱r ɛmɔ nyieny ɔ tämɛ kamä a bi̱em nɔm. Kɛnɛ a biɛy kɛ nuääri. Jɛn a la lar yɛ wä cuarɛ ja lar a yun ti thil kɔr. Ti thil kɔr. A kän tuk den ama jɛn bendɛ ja ko̱r tem ruac thokdan a kän ni ŋuɔ ko̱r. Ha? Kɛnɛ diaal tin kɔn tin jiɛc ti la wee kä Libya a jɛn gua̱a̱r nan a thok kä thi̱n. Ɛn a gan mi ci jiɛɛn kä Unity State i̱ wee kä Libya. Gan nuɔ̱ɔ̱rä cɛ cup. Jɛn gua̱a̱r kapä kä thi̱n, kapä kä thi̱n a gaat kɔn diaal. Nakä kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci report cɛ ben kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ti nakä. Kɛ ɣöö kä gaat in gaat cal kä gaat ja̱a̱ŋ tin kɔn te la ri̱n i̱ gaan kɔn ɛ kɛn ci kɛn ɛ ŋäc. Ɛn ɣöö mi näk na mi näk nuɔ̱ɔ̱ri ilem la ga̱a̱c kɛ ɣöö ji̱ nup iŋu mi näk rɔ kärɔ. Cɛ tekɛ dho̱l jäŋ ɛ mi tɔt mi ci ruac cɛ ja̱a̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiö yɛn ɛ ruacɛ kɛ nɛɛkun. Jiö kɛ ɣöö kam ɛmɔ mi nhɔk yɛn dee yɛn ja̱l ɛ lɛ päl kɛ ɣöö tämɛ nɛy diaal ti ci kɔn la bee. Mi cɛ cɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ la gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la gaat ja̱a̱ŋ ba gaat ja̱a̱ŋ ba kɛ päl wä. Ba gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ käp i̱ cuɔl ɛ kä ji̱ a bi̱em nɔm. Jɛ la ral kɛn tämɛ mi ti kɛ gat mi ci jiɛn kä Unity State kä känɛ ni yuat i̱ cɛ cop dhɔr mi cal kɛ ŋa̱t kä dhɔr wädɛ kä Libya mi känɛ ji̱n i̱ yuat telephone biɛ cuŋ a i̱ wä jɛn cɛ ŋuɔ̱t tekä. Tɛ rɔ̱ kɛ ti den ɛ kui̱ kä den ɛ kui̱ den ɛ li̱eŋdiɛn den ɛ kui̱ wä jɛn i̱ ɛn do̱r ɛ go̱o̱r ɛ wä den ɛ rɔ̱dan luäk ɛ wä den ɛ rɔ la läri. Gɔrɛ jɛ gɔaa wä kɔn banɛ rɔ la läri. Kɔ ci wur jäŋä cɛ rɔɔdɛ la lätdɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn tim. By all means. Ɛ ko̱r ɛmɛ tuɔɔk nɛmɛ kamä dhɔr mi cɔal kɛ a biɛm nɔm kɛn a biɛyɔ. Jɛn tuk lieth. Kä gua̱a̱mɔ jɛn gua̱a̱m ca report ca nɔɔn thi̱n a but gaat kɔn kɛ mi li̱w kɛ thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p Libya mɛ ca yi̱k ɛ kac kɛ na raar wä na kä Libya yɛn gaat diaal kɔn gu yɛn kä Unity State la jɛ kä UNMISS ni. Ŋuan ɛ wä lɛl ɛ lɛ nyuur kapɛ rɔ rin cuɔ̱ŋ ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱p jiääk. La yɛ wa col ji̱ a bi̱em nɔm. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ but kɛ gör gan nɛ tämɛ ciöt kɔn ɛ ciaŋ ŋa gatdä cɛ kac raar ɛ kä ka̱n ɛ ji̱. Dhɔɔl kuɛ kuël kɛ rɔ kuɛ päl. Kä Bentiu. Ci duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cɛ la duɔ̱ɔ̱p mi thuk yieen täämɛ. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba lar kɔn ɛ go̱o̱r kɔn. Banɛ raar kɔn diaal kɔn ɛ di kɔn ɛ tëk lɔcdan kä lueen ɛ dɔ̱r. Lueen ɛ dɔ̱r an. Dhol nan i̱ cal kɛ car kuɔl. Cä ŋäc ŋuan duŋ ŋa̱cni cɛ ŋa̱cdan ɛ ci bä raan mëë ci ŋä kɔn kui̱. Mëë ci wä ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë ci la̱t i̱ duer cu rɔ luny jɔw ɛ la wut. Ɛ ji̱n my best friend. Kɛ ɣöö kueth ɛ kueth kɛ ji̱ bɛ ci ɛ kueth mi kueth ni ji̱n ɛ la ɣöö jɛn i̱ ci gaak kɛ raan. Ci kueth la ɣöö kueth ni nyimuɔɔr la ma kɛ nɛy tɔ̱. Mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ŋän nyandɔw. Kɛ nɛy diaal kɔn la kueth kä social media. Diwdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn mecɛ raan ji̱ tɛɛ kueth la palɛ rɔ piny bä video dɛ ba liŋ. Ci la jiäk ni lɔcdɛ ɣöö kueth ɛŋä. Ɛn puɔ̱nydɛ la piɛth ɛ kä riet ti kɔn ɛ lat kɛ kɛ ɣöö gua̱a̱th nɛn ɛ kuɛl ɛ yuth ɛ piny raan. Ku piɛth ni ŋän kua wek kɛ wä nhial na kɛ lɔŋ ni ti kɔn la kueth ti la kueth ŋä kɛn. Ya. Cɛ ŋä dee ga̱a̱r raar. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba lar kɔn yɛn nɛy diaal kɔn la guic kä social media ni ɣöö tämɛ ti ruac thokdan a. Naath ɛ ko̱r kamä a biɛm nɔm kɛn a biɛy. Ko̱r ɛmɔ mi wee wä tekɛ ti wä tuɔɔk thi̱n i̱ yɔɔk wun go̱o̱r jɛn ɛ liɛŋ wä te tɛr bä luny raar bä yɛ bä nyɔk kɛ ma lar yɛ lär. Lakin ti kɔn ɛ cä lar yɛ kɛ kui̱ Wurɛ jäŋ a plan kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ti lat kɛ tämɛ rɛy wec kä Juba gaat kɔn ka nakä nä. Gaat kɔn ka nakä nä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kuëë Salva Kiir Mayardit. Especially Lɔw Nuɛɛr guany kɛ kɛ kä. Tëëkɛ team ci rɔɔdɛ ka̱m raar kɔr wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ mi la wä gaat kɔn lät kä manazamat wɛɛkɛ luɔm. Cɔal kɛ kɛ rebel ikɛ ja̱a̱ŋ ikɛ deni. Tiɛɛdɛ rɔɔdun. Kä ɛn jɛn ɔmɛ cia cuɔ̱ŋ a yɛn tämɛ ɣöö jɛn ban ruɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Libya kɛ jiɛn a wä na kɛ rɛ ja̱a̱ni kui̱ mi rɛy dhɔaaran kä counties kɔn naŋ bärɔw jɛn ɔmɛ cia liŋ. La wana campaign mi ca yɛ nɛn la wä kä yɛn gaat Nuääri thilɛ gaat Nuääri mi cup nakä gaat Nuääri in guamɔ. Wänä gaat ja̱a̱ni kä Libya ɛn tämɛ. La ma ni ɛn plan kɛɛliw go̱r kä jɛ puc ɛ go̱r kɛn ba kä yi̱ŋ thuŋ guamɔ kɔ. Ɛ wädiɛn kä Libya ɛn wä tëë gat mɔ wä kään ɛ bɛ yier ŋɔ bɛ wa go̱r rundɛ rɛ gat jäŋä lɔ bɛ lɔ gat ma nɛmɛ lat kɛ mɛ wur jäŋä go̱r ɛ guey mi gɔaa lɔŋ. Go̱r ɛ guey mi gɔaa lɔŋ ku la ben lɔc ram mi ŋäc ŋɔa. Ram mi ŋäc ŋɔa la ben lɔcdu lɔŋ kɛ mi la rɔɔdɛ kä ji̱ do̱r. So ti kɛn kɔn nɔŋ raar pi la wä jiɛ wä dhɔl la go̱r gɔŋ. Yɔ yɛ cuarɛ dun tɛɛ. Yɛ jɛn. An nɛy diaal kɔn ci lɔcdiɛn jiɛ kɔ ya Nyandɔw cɔl i̱ gɔɔk thilɛ mac kɛnɛ. Video diɛn nan, by the way, cä li̱w kɛ tɔ̱ kɛ jɛ lɔŋ. Cä li̱w kɛ tɔ̱ kɛ jɛ lɔŋ kä jɛn kuëth in gɔaa nɔmɔ kuëth politic. Kɛ politician ran mi ji̱n politician. Bi kuëth la wee ji̱ ram mi pɛl mi ci thilɛ mi bi naŋ too personal. Kiɛ jɛn. Lakin yɛ luɔm gɔaa ni tɔrɔ. Kuɛ go̱r gɔaa ni päl gɔɔk nan bä jɛn bä ciɛ gɔɔk ŋa̱t kä. Ciɛ ŋuɔ̱t gɔaa kä Nyandɔw ŋuɔ̱t kɛl in gɔaa ci lɛt itɛth. Wɛ yɛ dhɔl buli wɛ yɛ ku pay tuutdiɛn cikɛ ku loc piny yɛ kua män. Gaat buli cikɛ kua män. Män ɛ yɔal ima buli bul. Dhɔl buli diaal cikɛ kua män ŋä Nyandɔw yɛ kua tuutdiɛn tuut in di̱t ni Nyandɔw. Cieŋ gua̱a̱ri duŋ mac ɣä kɔn pursa gua̱a̱ mi ciɛ kam kiɛɛr lɔw. Digiɛn da̱ŋ ŋuan kärɔ̱ dee lɔcdun thuɔ̱k kɛ cia dhiecdiɛn dee ma derɛ ma ley lat. Lat dee bul na kä cia ko̱r luäŋ. Ci yɛn a dhɔɔl cia nɛn ci yɛn a man kuɛ a nɛn bɛ. Ci Bol Ciɔl Gɛ̈ a riaw ba. Bol Ciɔl Gɛ̈ a cia riaw ba. Bol Ciɔl Gɛ̈ a ŋän nya wuni kä nyiman wuni. Mëë ca kä tuɔ̱c ni̱n a ɣöö jɛn bi na nyieny kɛ kä Köpɛ biɛl kɛy jɛn gua̱a̱r da̱a̱m kä ŋäthin. Köpɛ jɛn gua̱a̱r da̱a̱m ŋäthin. Ŋäc nyɛ nuäärä kä Lɔw Nuäär. Okay. Mëë ya kä tuɔ̱c ni̱n. Kän kän dikiɛn da̱a̱m bäkɛl kän kän kä tim. Ba ka̱m raar kä ti̱i̱. A gat mani nyal kɛnɛ gua̱ni nyal ŋän nya wuni. Kä nyiman wuni. Dhɔl.